Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, raws li nej pom kuv tso hauv no hais tias yog leej twg kam saib kab teg ua kev kawm rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws no ces kuv yuav muab coj los saib ua kev kawm rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau kawm nyob rau lub school los yog lub loos lias no. Yog li ntawd kuv thiaj tau ib tug phooj ywg nws kam saib kab teg online ua kev kawm rau peb cov phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd nws twb xa tes tuaj lawm thiab, yog li kuv yuav muab coj los saib ua kev kawm rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej follow thiab nej soj qab taug lw kuv cov clip video nyob rau hauv YouTube los ua ntu zus txog niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd kuv xav hais tias tej zaum ib tug tib neeg twg yog txog txij txiav txim saib kab teg lawm yeej muaj ib qho zoo thiab ib qho phem, xws li nyob kev ua lag ua luam, kev muaj mob muaj nkeeg, kev nyuaj siab nyuaj ntsws los dab tsi ib puas yam tsav nyob yus neej es koj mloog tau hais tias yog teeb meem los yog ib qho tsis zoo es koj thiaj xav mus paub txog qhov ntawd. Yog li ntawd kuv kuj yuav muab qhov ntawd coj los qhia los yog coj los tham rau peb sawv daws ua kev kawm kom nyias txawj saib nyias kab teg, es yog leej twg txawj saib no ces zoo siab xwb. Nws yog lub hom phiaj kuv ib txwm keeb nrhiav los thiab kuv xav tias ntawd yog qhov zoo. Yog li ntawd kuv sim coj peb mus hu tus phooj ywg ntawd seb puas tau, rau qhov tias yog nws kam no ces tej zaum yuav nrog nws tham txog nws lub neej thiab saib kab teg seb dab tsi yog dab tsi peb thiaj mus saib ua ke na. Kuv tab tom hu nws seb hu puas tau. Tsis paub hais tias yog nws cas thiab, tab sis mas hu yog nws txais no ces peb tau pom nws kab teg. Txais los. Hello. Hello. Nyob zoo os. Nyob zoo. Kam saib kab teg rau peb cov phooj ywg sawv daws los? Ok. Tsis, kuv saib kab teg tsis muaj dab tsi nyuaj siab thiab os. Koj xav paub dab tsi ua ntej tshaj plaws ua ntej no? Ok, saib txog lub neej thiab kev hlub txog kev ua neej tej puas yog? Kev hauj lwm tej thiab los? Ok, ua li ntawd, yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, tus phooj ywg no nws kam saib ua kev kawm rau peb sawv daws ces ib qho zoo rau nej sawv daws uas nws kuj muaj txiaj ntsim rau peb thiab. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws mus saib nws li kab teg ua ke. Raws li kuv pom koj txhais tes no hais txog kev hlub ua ntej os. Koj txoj kev hlub koj yog tib neeg siab zoo tiag tiag na. Kev hlub siab zoo rau qhov txoj kev hlub nws nce rau koj tus ntiv tes nruab nrab na. Ces nws yog tib neeg siab zoo heev koj, yog qhov siab zoo, tab sis thaum uas koj txoj kab teg nce ntawd no ces koj muaj ntsis li hais kev hlub tsis tshua tau raws siab xav rau qhov tias nws los txog ib qho nyob rau lwm tus xav xwb na. Lwm tus xav nws ntau nqe tau tias yog tias koj txoj kev hlub txoj kab teg ntawd nce tus ntiv tes taw, tus ntiv tes koj taw taw, txoj ntawd koj control, koj khoom tau kev hlub os. Tab sis koj txoj yus yog ib tug tib neeg, yus txoj kev hlub tsis los nce tus ntiv tes ntawd no ces yeej tau txhua yam kev hlub li koj siab xav ntag os, tab sis mas nws tsis txog qhov zoo zoo rau yus txaus siab na. Koj xav ib qho nws mus ib qho, koj xav ib yam nws ua ib yam li no yom, nyob rau sab uas sab tes lauj os. Thiab tus hlub raws siab xav los mas, raws siab xav os, tab sis nws ua li nws siab nyiam na. Nws raws siab xav thiab, thiab koj txoj kab teg yog tib neeg uas, koj yog tib neeg uas koj, kuv ntsia cov tib neeg kab teg koj txawj ntse rau qhov tias koj txoj kab teg lub hlwb thiab lub neej tsis nyob ua ke na. Koj muab koj tes coj los saib os, lub hlwb thiab lub neej tsis nyob ua ke, yog puas yog koj pom puas yog? Ces thaum zoo li koj mas nyias tawm nyias tuaj no ces koj tus txiv mloog koj mas ua cas koj hais lus mob siab ua luaj li, ua cas koj txawj ntse dua nws, nws xav nws try nws phaj yam yuav khoo koj tias kom koj nyob ntawm nws lub neej ua ib tug poj niam na los yog ib tug txij nkawm zoo rau nws na. Tab sis koj yog cov tib neeg uas nws muaj peev xwm na, cov tib neeg li koj mas koj tsis ntseeg leej twg os, koj ntseeg koj tus kheej dua na. Koj ntseeg koj tus kheej dua. Hais yog tsis hloov, koj yeej hloov tsis tau li os. Yog nws hais ntau ces koj xum muab nkaus tej dab tsi, koj xum muab nws txiav na, es koj xum mob los yog xum chim siab kiag ib zaug xwb os. Hais txog kev hlub na, tab sis hais txog kev ua hauj lwm tej no mas Nej pom tus phooj ywg no txhais tes li kuv hais na, kuv muab kos no no ib pliag thaum uas wb tham tas yuav muab tso nej sawv daws saib. Nws txoj kab tej lub hlwb tib neeg txawj ntse thiab txoj kab tej uas ua neej no nws sib nrug, qhov no yog qhov kuv tias nrug na peb cov phooj ywg sawv daws. Qhov nrug no cov tib neeg ces zoo nkaus li kuv tseem hais rau nws ntawd hais tias tus tib neeg no no mas nws yog tib neeg kawm ntawv tau zoo, ua hauj lwm tau zoo, tab sis nws tsis tshua mloog leej twg hais li. Yog nws xav tias kuv yuav ua lawm, leej twg hais ces leej twg muaj teeb meem nrog nws kiag xwb na. Qhov no yog ib qho, qhov no yog hais tias leej twg yuav muaj teeb meem nrog koj ces mam li hais koj no mas koj yeej tsis ntshai. Thaum koj mloog lawv hais mas lawv yeej hais tau tsis zoo koj siab nyiam li os, rau qhov tias lawv hais tau qhov uas ib yam tej dab tsi lawv hais tau qhov uas nws tsis yog koj siab xav na. Lawv hais tau qhov koj tsis, rau qhov koj yeej paub tias lawv, koj yeej paub tias lawv hais tau, koj twb pom dua na, koj ua txuj ruam xwb tab sis koj ruam tau tsis ntev na. Muab ntaus nqe tau tias koj yeej paub tias koj yeej ua yog dua na. Koj cov tes yog tes li ntawd na. Ok, kuv coj peb. Yus yeej xav qhov yog yog yus mam ua tab sis mas lawv los cav ces yus tsis yeem li. Yog li ko los, yog li ko los, yog li ko los. Cov tes ko no yog tes tib neeg txawj ntse los tib neeg muaj peev xwm os. Yog tus poj niam li koj no ces yog tus txiv nkag siab ces nws xum tias ok, dab tsi noog poj niam tso no. Noog kuv poj niam seb kuv poj niam hais cas peb mam ua thiaj tsis yuam kev na. Rau qhov tias kuv poj niam nws yog tib neeg txawj ntse, yog tib neeg muaj kab teg, ob peb yam nws hais los puav leej yog tag nrho na. Rau qhov tab sis mas tib qho thaum twg koj peem tau ib qho ces txawm muaj cuaj leeg qhau koj los koj ib leeg xwb koj yeej ua kom tau koj qhov li os, lawv tsis pab koj koj tsis khe thiab na. Koj yuav ua koj li os. Rau qhov hais tias koj twb paub tias ua li cas na yom. Qhov no qhov zoo rau cov poj niam los yog tias txiv neej los tes zoo li koj, koj txhais tes ko. Ces kuv coj peb mus saib rau sab xis me ntsis hais txog txoj kab teg thiab tsis tas li koj txoj kev hlub nws los cuam tshuam rau koj txoj kev kawm ntawv kev ua hauj lwm na. Sab xis koj pom txoj kev hlub ncaj qha mus txiav kiag tod lawm, txiav kiag tom koj sab tes uas lub hlwb nws los saud los na. Thaum twg koj sab tes ko los nws txiav kiag li ko lawm no ces nws ntaus nqe tau hais tias koj txoj kev hlub thiab koj txoj kev hauj lwm na nws muaj ib los sib daig kom tau nyuaj tshaj plaws li na. Nyuaj rau koj na. Nyuaj heev. Rau qhov tias koj qhov kev xav thiab qhov kev hlub mas koj xav kom nws mus ua ke os. Rau qhov tias koj txoj kev hlub nws los kiag txoj kev, lub sij hawm koj yuav mus no yog tus hlub tseem yuav nij koj, koj txoj kev hlub tseem yuav nij, tseem yuav tib lub sij hawm los sib nraus na. Ces koj txiav txim siab tas mus li, thaum twg koj ua ib qho tsis mas txiav txim siab txoj hauj lwm thiab tus hlub, txiav txim siab txoj hauj lwm thiab lub neej txoj sia, koj txiav txim siab tas li xwb os. Rau qhov nws los sib nraus na, thiab lawv hais lus rau koj mas lawv tias yog koj mus ces yog koj tsis hlub kuv los yog koj mus ces yog koj xav li koj siab nyiam xwb na, tab sis koj tsis khe koj yeej mus thiab os. Rau qhov yeej pom tias kuv yeej mus xwb no na. Muaj ntau zaus ua rau, ntau zaus na, sab xis koj pom txoj kev hlub ncaj qha tom txoj hauj lwm lub hlwb sawv tau los yom. Koj sim muab koj tes ib nyuag tso no peb puas pom thiab, koj sim muab tes ib nyuag tso sab xis tso li no saib peb puas pom thiab. Ok, koj tso li ko, cov phooj ywg nej ntsia kuv piav hais tias nws txoj txhais tes no los li no, nej saib lub L no na, ces nws muaj txoj kab teg lub siab los txiav kiag. Ntawm no yog qhov kuv hais tias qhov no yog qhov thaum twg kev hlub los txog ces, ok, koj tso nqes tau mas. Thaum twg kev hlub los txog ces yog kev ua hauj lwm los txog thiab, kev hlub los txog ces kev kawm los txog thiab na. Txhua txhua yam los sib nraus, kuv muab kos no nej cov phooj ywg thiab tus tswv koj thiaj pom hais tias nws yog qhov no na. No yog qhov tias kuv ua raws kuv siab, nws ua raws nws siab, tab sis nws txoj kev hlub ncaj qha tom no los txog qhov no ces yuav sib nraus qhov no. Ces txoj kev hauj lwm qhov no tuaj thiab kev kawm thiab kev ua nyiaj, nrhiav nyiaj thiab kev hlub los sib nraus rau lub cycle los yog lub koom los yog lub kheej kheej no na. Ces thiaj ua rau tej yam koj mloog nkaus nyuaj kawg tab sis thaum kawg koj yeej ua koj siab nyiam. Kuv ntseeg tau tias nws tseem nyuaj npaum li cas koj yuav mus raws li koj siab xav, kuv yeej paub 100% tias koj yeej tsis ua li qhov koj nyuaj ntawd na. Rau qhov qhov koj tu siab los koj tsuas lam tu tias ua cas yus tu siab los yus neej tsis thaj twg hlub, cas yus txoj kev hlub tsis thaj twg li, es ua cas thaum yus xav tau qhov no yus yuav txog 30 tsis tau pov khaub hnab no mas yom, yus tseem yuav mus ua hauj lwm thiab tej ntawd na. Qhov no qhov koj tau ntsib tas li na. Tsis muaj hauj lwm los kev noj kev haus thiab tseg tsis tau thiab kev hauj lwm ntawd thiab no na. Ces qhov no yog ib qho uas koj ntsib teeb meem hais txog koj kev txwj nkawm os. Rau qhov tias nws tsis tshua nkag siab koj thiab ua mus ua los ces txog thaum kawg koj kuj nyuaj rau qhov sib tshuam ntawd. Tab sis koj yeej muaj plan zoo zoo, koj yeej npaj plan zoo zoo na. Txoj kab teg no nws qhia tau tias tus tib neeg uas muaj kab teg zoo no muaj ib txoj plan zoo zoo ntawm kev hlub thiab kev kawm thiab kev ua hauj lwm. Tab sis muaj tej lub sij hawm nws los sib nraus ua rau nws Txiav txim siab nyuaj nyuaj na, ces qhov no yog qhov uas nws yeej muaj plan lawm, txoj liab hauv nrab no yog txoj uas tus tswv kab teg muaj tswv yim zoo lawm na. Ces qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd, hais txog kev ua, xav paub dab tsi ntxiv heev heev thiab hais cov koj xav paub ua ntej mam li piav mas phab mam li. Ntawm kuv sab tes xis los sis tes laug xwb es muaj ob txoj kab teg nyob ntawm kab teg lub neej los es sab saud na, nws puab, yuav mus puab rau ob tug tes xoo na. Ob txoj ko muaj tib neeg pab koj tas li os, ob txoj ko kab teg zoo os, koj niam koj txiv los yog koj cov tib neeg koj ua hauj lwm nrog los yog koj cov, ob txoj ko, tsis muaj ob txoj ko koj thaum koj quaj tsis muaj neeg nrog koj sau kua muag lawm. Tam sim no koj tseem quaj li cas los muaj tib neeg tias txhob quaj txhob no na, thaum koj tsis muaj nyiaj los lawv muab koj siv, koj tsis tau hauj lwm los lawv nrhiav hauj lwm koj ua, ob txoj ko lawv hu tias kab teg pab no. Koj kawm tsis tau ntawv lawv muab chaw koj nyob, koj sawv kev lawv pib rau koj txog ob txoj ko na. Yog ob txoj ko yog ob txoj zoo tshaj. Thaib muaj ib lo lus tias u pas tham los Nplog puas paub tias los u pas tham los pab na yom, los tias lawv txhawb nqa yus na, los yog kab teg pab txhawb koj no. Ob txoj uas tus muam no hais yog ob txoj no cov phooj ywg, ob txoj uas nws hais tias ua cas nws tias muaj ob txoj no, yog leej twg muaj txoj kab teg no ces txoj kab teg pab kab teg los txhawb yus neej rau qhov zoo, neej muaj ces zoo na. Nws noog txog ob txoj kab teg no kuj qhia nej tias tiag tiag tus ntxhais no txhais tes yog ib tug ntxhais peev xwm thiab zoo heev li. Kuv xav tias yog tias uas yog ib tug tib neeg uas nws muaj, kuv ntsia mas muaj kev kawm thiab ntsia mas tias nws muaj kev txawj ntse mus rau phab ua hauj lwm tau noj tau haus rau qhov lub hlwb nws los ntev ntev li no na. Peb cov phooj ywg sawv daws nej kawm saib kab teg ntev no ces lub dawm no kuv tias yog dawm no dawm tau zoo, koj xav los xav zoo lawm. Txoj no txoj nws noog tias kab teg pab no, nws pab tuaj mus txog ntua saum no txiav los tom no thiab. Uas kuv xav tias muaj tib neeg pab koj thaum txog pib txog thaum xaus li os, kuv tsis paub tias yog leej twg os, txog koj txoj hauj lwm thiab koj kev kawm huv si os. Rau qhov tias pab koj txhua yam txog ntua hnub uas koj, nws tseem pab txog mus txog phab nyiaj txiag uas hnub uas koj txom nyem nyiaj txiag huv si na. Tej qhov nws los kav kiag txoj kab teg ntiv tes lub nrab, koj saib txoj kab teg sab laug nws nce los nto plaws ntiv tes uas koj ntiv tes taw na, yog nws nkhaus kiag rov qab tim uas tus ntiv tes lub nrab txoj kab teg nyiaj kab teg kub los tid na. Ces tus no yog ib tug tib neeg muaj ib thib phau lawv muaj power rau koj lub neej, kuv thiaj koj yeej paub tias yog leej twg os. Peb tsis paub rau qhov peb saib raws tias koj muaj tus tib neeg ntawd, tsis hais niam pog txiv yawg niam tais yawm txiv cov txheeb cov ze, cov kuj xij cov muaj feem muaj xyuas rau koj lub neej hais txog kev noj nyob haus li hnub li no na. Txoj kab teg ntawd yog kab teg pab. Thaum no kuv puas muaj, kuv tsis paub, tsam kuv cov kab teg no sib sib nrug no yog yus tsis muaj lub neej zoo nrog luag tej ua los yog kab teg sib nrug li cas, sib nrug, koj kab teg sib nrug. Ok, ok. Koj yog tib neeg muab hais los koj yog tib neeg txawj txuag nyiaj heev os, ib npam ob npam, ib dua ob dua, ib xees ob xees, ib kij ob kij los koj yeej xav tias khaws saib khaws puas tau na. Qhov no na, tab sis koj kuj tshauj li koj lav kim qhov koj muaj phooj ywg coob rau qhov kab teg nrug nrug nws ntaus koj siab loj na. Txawm tias koj tsis pub lawv noj lawv haus qaug dej qaug cawv luam thuam los koj yeej tsis pub lawv tu siab txog qhov noj qhov haus na. Yog txog koj vaj koj tsev lawm, yog ces tus tib neeg hlub koj lawm kuv xav tias tej zaum lawv yuav hlub koj heev rau qhov tias koj kab teg nrug koj, koj paub tias dej ntshiab txhuv huv huv, koj paub cai hais tias qhov twg yog hauj lwm, qhov twg yog kev hlub, qhov twg yog kev ua neej na. Ces yog tias koj qhov ko yog qhov zoo no koj qhov nrug ko, yog koj txoj kab teg lub siab los nyob ti lub hlwb koj mob taub hau tshaj ko na. Koj mob taub hau tshaj ko thiab koj tseem nto npe ua pog nplaum yawg nplaum li kuv ib txwm keeb hais rau peb na. Tab sis koj txawj txuag nyiaj tab sis mas tib qho qhov daig rau koj ces sab xis na, sab xis mas muaj qhov muaj ntsis ua pog nplaum nyob hauv thiab os. Ntxoov nqe tau tej thaum tias, tej thaum koj nplaum zog lawm na, nplaum rau kev hlub, nplaum rau kev nyiaj txiag thiab tej ntawd zog me ntsis lawm na, ces mloog nkaus li twb tsim nyog ua koj tsis ua ces lawv tib neeg lawv vam koj vam tsis tshua tau tej qhov no na. Koj pom tias qhov ntawd yog txoj koj los ti nkaus no ces nws kuj zoo thiab, nws tsis ti ces koj hais tau lus zoo tiag, tab sis thaum koj ua txog qhov ko cas koj tsis ua li koj hais los cas koj tseem tos sij hawm, tab sis koj yeej paub tias tsis tsim nyog ua koj thiaj tsis ua, rau qhov txoj kab teg los pem los koj twb koom tau tas na. Yog tias koj txoj ko nws txiav kiag lawm tod ces ntau tias koj hlub tus sab nraud tshaj plaws li na, es txhob muaj txoj lub hlwb na. Yog muaj txoj lub hlwb los lawm thiab no ces nws qhia tau hais tias, cov phooj ywg, kuv muab nej saib hais tias yog tias tus tib neeg muaj txhais tes los yog tus muaj txhais tes lub hlwb, kev xav kev txawj ntse kev cai los li no. Es yog txoj no los yuav los txiav li no xwb no ces qhov no yog qhov ti rau nws yuav ua los tsis tau, tsis ua los tsis zoo, kev khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj los txog qhov no. Ces li kuv hais pas tas rau nej cov phooj ywg sawv daws na, thaum kawg nyob yus sib teg nyob rau lub dawm tob dawm cuam kawb yog kev khwv tshaj plaws, yog nyuaj tshaj plaws rau yus lub neej, tab sis yeej yuav hla dhau mus. Tab sis muaj ib hom kab teg yog hais tias nws ho los ncaj qha es txoj no los li no, es txoj no ho ncaj qha saum no tu los no lawm, li no no ib hom uas nws kuj txawv thiab, nws hais lus mob, nws cem tib neeg mob, nws hlub tib neeg, thiab sis thaum nws hais tuaj mas yeej ua li Hmoob hais, hais rau tib neeg xav tuag sawv ntsug xwb na, tab sis nws kuj tseem tshuav qhov zoo thiab no na yom. Ces kuv qhia rau peb sawv daws cov phooj ywg, txoj kab teg nyiaj, kab teg kub, kab teg khwv noj tau haus tau, kuv saib koj kuj nyuaj nyuaj siab txog kev ua hauj lwm thiab os. Koj puas nyuaj nyuaj siab rau qhov tias ib txog koj ua los nkaus tsis txog qhov koj xav tau, qhov ob tuaj nkaus li pheej tsis cuag ncua, nkaus li pheej ua ib ntus li ib ntus li ces koj mloog nkaus li tsis ruaj khov rau koj lub neej li na. Nkaus li koj mloog nkaus li xav tawm xav tso tseg los nkaus ua tsis tau, xav ua twj ywm los nkaus li nkaus tsis ruaj khov li no na, koj mloog ntawd na. Kuv tsis paub tias ua cas koj muaj cov kab teg no nyob hauv koj lub neej na. Sab laug os, saib sab laug na. Zoo li puas tas koj hais ntawd, ua txog lawm no tiam sis mas ho muaj yam no txuas yam pem txuas li ntawd ces ua rau yus nyuaj nyuaj yam tawm kav liam lam ua mus tej ntawd. Pom koj txoj kab teg sab laug. Yus muaj kev nyuaj siab txog li koj hais kev hlub tej thiab yom, ces ua rau yus yuav luag tawm thiab tab sis mas yus tawm tias kav liam. Raws li koj mas kuv xav koj ntseeg koj tus kheej na. Rau qhov tias kuv tsis paub tias koj txoj kab teg koj los cuam tshuam rau txoj lub neej lawm no mas kuv xav tias koj ntseeg lwm tus ib txhia thiab. Rau qhov koj twb tsis paub li koj lam tau lam ntseeg xwb, tab sis koj txoj kab teg ko yog tej kab teg uas nws muaj tswv yim muaj peev xwm nws paub na. Qhov koj tsis mus yeej tsim nyog lawm, koj yeej muaj xav hem lawm, koj muaj hem phom txaus tias kuv tsis mus yog dab tsi na. Koj muaj reason txaus tias ok, tej zaum txog 30 kuv tsis mus rau qhov tias kuv hauj lwm nws yog hnub ntawd ib qho tseem ceeb thiab na puas yog? Thiab kuv mus los kuv tsuas tuaj thaum tib neeg twb dua toj tas hauj lwm lawm kuv mam tuaj xwb no ces lawv mloog kuv tsis tau hnyav qhov ntawd li. Tab sis koj saib koj txoj hauj lwm tias tsim nyog dua rau qhov tias koj yeej paub tias koj tsis mus tsis tau hauj lwm yuav lawv yuav hais txog qhov kev noj kev haus nyob rau hauv thiab na. Ces kuv xav tias koj ntseeg koj tus kheej os, hais kuv xav tias koj ntseeg koj tus kheej koj tsis tu siab na. Kuv xav ceeb toom los yog warning los yog ua twv koj me ntsis txog qhov no tias koj ntseeg koj tus kheej kom ntau os. Koj mloog lwm tus hais ntau, thaum kawg koj rov qab los xav txog li koj txoj hauj lwm no nws twb tsis tau, rau qhov tias kuv pom koj txoj kab teg tus tib neeg pab koj mas lawv pab koj tej ib ntus mas lawv twb yuav yuav luag tsis pab rov qab los pab, yuav yuav luag tsis pab rov qab los pab na. Rau qhov tias nej cov phooj ywg sawv daws nej pom txoj kab teg uas kuv hais tias tus tib neeg pab rau tus tswv kab teg no es nws pab npaum li cas no kuv xav coj los saib rau peb ua kev kawm ua ib qho chaw tus neeg siab dawb nws kuj kam kev kawm rau peb ua. Nej pom txoj kab teg no los puag saum ntiv tes taw saum no los nkhaus vos txog qhov no, ib ntus no plam txog kev ua neej ib ntus no rov qab txuas no heev na. Ces kuv xav tias tej zaum txoj kab teg no kuj muaj tib neeg pab koj. Uas kuv tsis paub, kuv xav nug koj ib los tias tus tib neeg pab pab koj na puas yog tus koj nrog hauj lwm ke tus tom tsev? Kuj tej zaum kuj yog yus tej nus los yus niam yus txiv los tej phooj tej ywg los tej hluas nraug tej txhua txhua leej txhua tus thiab. Yog li ko koj kuj lucky qhov ko thiab os, lawv pab koj heev na. Tab sis koj txoj hauj lwm, koj yeej tsis ntseeg dab tsi yooj yim npaum. Txawm tias koj niam koj txiv koj phooj koj ywg koj tej caub nais koj tej nais tau hauj lwm los koj yeej tsis ntseeg na. Koj ntseeg koj tus kheej tias xwb os, rau qhov koj ntseeg lwm tus ua hnub koj rov qab tu siab na. Lawv tsis paub cog yus, yus ntseeg lawv dab tsi na tej ntawd na. Ces koj rov qab los tu siab no na. Rau qhov koj txhais tes no yog hom tib neeg uas koj ntseeg lwm tus ces tsis zoo no mas yom. Yog hom, tab sis koj tau mloog tus tib neeg hlub koj li kuv hais koj ntawd, tus uas pab pab koj ntawd yog leej twg, tus ntawd mas nws yuav pab koj rau qhov koj tau mloog nws tias kuv xav noog tias kuv yuav ua no puas zoo, koj tham qhia nws xwb tab sis qhov mloog tsis mloog koj mam los txiav txim siab os. Koj yog koj ua ntawd mas thiaj zoo na. Koj pw xav xwb os. Yog kawg koj pw xav xwb na. Tab sis ntsia koj txhais tes koj tib neeg siab zoo, tab sis mas koj muaj tej yam uas Leej twg ua dab tsi na ua rau koj puas suab npe los yog ua rau koj mob siab los yog mob suab npe na, hais txog suab npe os, tej zaum lawv ua rau koj tos tos, koj muaj qhov tos tos es tos tos tej thaum koj tseem phim vam los koj tseem tos tsis tau qhov ntawd thiab na, hais txog kev tej ntawd kuv tsis paub es koj mloog nkaus li yus suab npe puas tag li os na, muaj qhov no nyob koj neej os. Koj tos tib neeg twg koj tos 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 txog hnub ntawd, ua cas thaum kawg yus tos tos tseem tsis tau dab tsi thiab, es koj mloog nkaus li cas yus twb yam twb puas suab puas npe tas li na. Koj muaj qhov no, yog koj muaj qhov no no ces thaj mab das nyob koj lub neej xwb, txoj ntawd xwb os. Yog koj tsis muaj no ces koj xyuam xim hais tias ok, cas yus muaj es yus ua cas, yog muaj los yog koj txoj hmoov os. Rau qhov koj muaj ib txoj kab teg tawm tus nkhib tes ntawd los mas txoj no yog txoj poob suab poob npe los txoj no txoj tos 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 tsis tau thiab ntawd na yom. Ces tej zaum koj, kuv xav tej zaum kuv hais no tej zaum koj yeej muaj tej yam nyob koj neej thooj thooj na, rau qhov kab teg pom tseeb tseeb li na. Koj puas kam tham qhia peb mas? Kuv tsis paub yog koj tos dab tsi na, rau qhov tias kuv tsis paub yom, kuv hais koj tias yog koj tham qhia peb ces peb muab tswv yim, tej zaum kuv muab tso tib neeg comment hauv rau koj tias koj khuam thiab tsis khuam no, yog koj yog ib txhia tib neeg qheb, qhov tib neeg li koj mas qheb siab lug koj, yog lawv tuaj comment koj tias ua txhob tos, ua yuav tsis tos tej ntawd na yom. Qhov tos no mas txhua txhua yam mas tsis tseem ceeb npaum li kuv tos ib tug neeg. Kuv xav tias, kuv kuj xav tias tam sim no koj tos heev na, rau qhov tias koj txoj kab teg nyob rau qhov tos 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 li tos xwb os, pom tseeb tseeb na. Ok, kuv mam sau rau hauv no ib chim koj mus saib. Ok, cov phooj ywg sawv daws, yog tias nws hais tos tib neeg li kuv hais nej txoj kab teg no na, nyob lub dawm tos tos no los txog ntawm no, tos txoj kev hlub na, qhov peb muab hais lub siab los txias qhov no nws tseem tos na, tos na, tseem tos yog qhov no, qhov no na cov phooj ywg sawv daws. Tseem tos txoj kev no yog kev plees nkauj nraum daj dees, txoj no yog kev plees kev yig, hais lus qab zib, hais lus mos lus muag, hais rau tib neeg nyiam tib neeg tuaj dab ros tib neeg luag na, cov tib neeg muaj cov kab teg no yeej yog tib neeg ntawd na. Ua qhov no kuv xav tej zaum koj twb muaj hom phiaj tos koj tos, tej zaum koj tseem nyob rau qhov tos xwb os, tej zaum yuav tau na. Nws yog sawv ntawm koj, koj saib koj sab tes lauj os, es txoj kab teg uas nws sawv ntawm txoj lub siab es ncaj qha tus tes coj nplhaib na, koj pom sab tes lauj puas yog? Tab sis nws tsis ncaj tus tes, nws zij me ntsis tom tub kwj ha na, koj pom los? Qhov ntawd yog qhov kuv hais koj tias tos na. Koj tos heev li, koj yeej tos nkaus xub ke mas du lug tos tog tog xwb os. Tab sis qhov yuav tau tsis tau mas nyob txoj hmoov thiab, kuv tsis xav hais tawm dhau no thiab. Rau qhov kuv tsis paub qhov ko, kuv paub qhov tias yog kuv hais ces tej zaum nws yog ib qho uas nws tsis zoo hais tawm thiab na, ces yog lwm hnub es kuv mam nrog koj tham personal los yog tham xuam tua. Rau qhov kuv tau xeem yuav tsum tau muab tej qhov uas tsis zoo hais rau qhov no thiab ces tsis hais. Uas nws zoo no na, nws zoo tias koj muaj txoj kab teg tos lawm, tab sis muaj ib txoj ncau ua tom ntiv tes uas tos lawm thiab na. Ces txoj no yog txoj ua rau koj muaj suab npe, niaj hnub nim no koj nyob koj muaj suab npe los yog koj niaj hnub nim no koj muaj dab tsi los yog txoj kab teg tos no thiab na. Kuv yeej paub tias koj muaj suab npe vim txoj kab teg ntawd ntag os. Tab sis koj yuav puas suab npe yog txoj kab teg ko thiab os no na. Tab sis koj mam xav li kuv hais koj, kuv twb qhia koj tias koj kab teg txiav txim siab tus kheej, koj mam txiav txim siab koj tus kheej na. Hais tias yuav tos tsis tos, yuav ua tsis ua los koj tsis tu siab rau sawv daws na. Kuv yeej ncaj mas qhov muaj suab npe no ces tej zaum yuav yog ntawm yus, yam twg yus xav tias yus ua ces yeej ua yog yog yom. Koj xav tias koj kawm ces koj yeej kawm kom tau li, koj xav tias koj yuav mus nrhiav kom tau hauj lwm ua ces koj yeej mus nrhiav kom tau li na. Ho koj xav tias koj yuav ua yam twg no ces koj yeej ua kom tiav log li yom. Es kom li lawv cia li, yus tsis yog ib tug neeg es lawv saib nkaus yus tseem ceeb li na. Tab sis qhov ua li koj hais, yuav puas koob puas npe no ces qhov yus tos ib tug neeg tos tos tos, tus cem tus thuam tus hais li cas rau yus kev txais kev ib puas tsav yam na. Kuv pom koj muaj ib txoj kab teg, koj mus saib rau sab xis na. Txoj kab teg ntawd mas nws nce, koj pom koj txoj kev hlub mas koj mloog zoo nkaus li tsob ntoo tsis tawg paj li na, hais txog lus mos lus muag tej mas zoo nkaus li cas hlub yus tau tshawv luaj li na. Yog hlub tsis thooj teb thooj chaw li nkaus li thaum lub txog caij qab zib tsis qab zib, txog caij siav tsis siav na. Ncaj ncaj txoj kab teg ncaj ncaj xwb na. Ces nws qhia tau li ntawd tab sis mas yog koj tias koj mam li tos no los kuv xav tias tej zaum koj mam txiav txim siab koj. Qhov no peb yog cov nyob sab nraud ces peb muab tswv yim tias koj muaj kab teg tos. Koj txawm tsis tos tus no yeej tos tus tod li os no na, koj mloog kuv hais os. Yeej vim yog yus muaj kab teg tos na, rau qhov yus tib neeg txawj ntse, kab teg dog dig, cov tib neeg dog dig yus tsis yuav thiab os no na. Rau qhov koj txoj kab teg ko nws nrug ko koj twb muaj tej koom noj hlwb tas na, noj hlwb ntau nqe tias yam koj nrog tej tham yog yam koj paub paub thiab koj twb, yog koj tsis paub koj tsis hais tawm na no na. Ces yog koj thaum txij koj hais lawm ces koj yeej paub, thaum txij koj cem leej twg lawm ces yeej txaus tias txaus cem lawm na. No na, ces qhov ko na, txog caij, txog caij txog nyoog dhau thiab, lawv mloog los nkaus mob lawv thiab nkaus yog sij hawm dhau na. Ces yog qhov koj cem na, ces cov yog tias leej twg kuv tsis paub ces kuv xav tias leej twg tau ib tug poj niam kab teg li koj ko, ib nws yuav tsum tau ua li peb Hmoob hais tau nyoo koj na, nyoo no, nyoo na. Yog tsis nyoo neb muaj lus sib cav sib ceg thiab qhov li koj thaij kab teg twb tsis txhua ces wb tham no ua kev rau sawv daws hnub kuv muab cov kab teg uas txij nkawm sib cav sib ceg na, nyob hauv koj txhais tes ko na, mas coj los tham ua personal rau koj los yog tham xuas tua rau koj, thiaj tsis mus tsuam tshuam rau koj lub neej kev hlub, tab sis koj mam txiav txim siab koj tus kheej os yom. Muaj tias nyob puas ncaj txoj kab teg? Nyob sab xib teg los saum qaum teg? Os, nyob sab tav ko los? Ok. Ok, ok, kuv pom lawm. Koj muab tso sab ko dua sob, koj tso sab tes ko dua kom koj xob, kuv xav koj muab koj lub klooj kom xob muj muj los na es kuv thiaj pom na. Es kuv saib na. Ok. Ok, koj yuav luag pom tau ntshe nws zoom kom tau tso, thaub qab ntsis poj, thaub qab ntsis poj, thaub qab tso. Ok, zoom tsis tau. Lub tias ko nws nyob npleem los nws yuav tsis raug dab tsi rau koj, kuv xav pom koj cov kab teg ntawm uas lub roob niam txiv roob kev txwj nkawm ko heev na. Kuv tsis paub tias li cas, tej thaum koj mam xa tuaj kuv mam pab saib rau koj na. Rau qhov cov tib neeg tsawg leej yog lawv tsis pub kuv saib tawm ua kev kawm rau peb sawv daws, kuv muaj yuav lawv nyiaj thiab sau lawv nqe, tab sis kuv tsis xav yuav lawv nyiaj thiab kuv xav kom ua kev kawm li koj no xwb. Ua ntawm koj nws npleem los nws npleem ntawm es nws nyob rau ko nws tsis muaj feem xyuam dab tsi rau koj ntau os. Nws npleem rau koj, lub ko mas zoo os. Lub ko qhia tau tias koj cov hauj lwm tej koj muaj secret, koj muaj tej yam hauj lwm lawv kom koj tuav qhov zais na. Koj zais tej yam nkaus li koj muaj hauj lwm nws yog nyob ntiv tes koj yog hauj lwm thiab hais txog koj cov nus tej los nyob hauv koj tsev neeg na, cov hlob koj na. Tab sis nws npleem koj nws yog 25 percent los nphav rau yus lub neej xwb os. Koj yuav zoo los nws zoo me me xwb, koj yuav phem phem me xwb, koj twb mloog tsis mob dab tsi na, tsis muaj dab tsi nyuaj na. Ho yog tias nyob kiag xwb. Cov ko koj nyiaj thiaj tsis tu tes mas, tsis muaj cov ko koj nyiaj tu tes os. Cov ko qhov nyiaj qhov kub txhawv hauv ko los peb tau lub tias liab ko xwb os, teev ntshav liab ko na. Yog koj muaj thaum me los ces koj nyiaj tsis tshua tu tes li os. Koj nij dab tsi koj yeej tau feem ntau na. Yog koj muab dig lub ko, koj muab ko dig ces koj ces tsis tau nyiaj siv, tsis tau tej yam khoom koj ntshaw os. Khoom tej teb tsis tau os. Koj hmoov zoo mas kuv twb xav kom sawv daws cov muaj cov tias ko khaws cia, kuv thiaj hais rau hauv YouTube kom sawv daws pab mus saib thiab, qhov tias tsam ib ntsis nej muaj tej qhov zoo nej muab pov tseg na yog. Nej tsis paub nej muab pov tseg na, rau qhov tias peb mus kawm ntaub kawm ntawv, peb mus kawm txuj kawm ci ces yeej kawm kom ti hauv paus thiaj paub coj los qhia rau tsoom Hmoob li tam sim no kuv hais nrog koj tham ko na. Uas hais txog kev txij nkawm na, koj sim muab sab tes uas ib sab uas puas tas soj, sab tshuav ib sab tsis tau muab na, lub roob txwj nkawm na. Lub roob txwj nkawm, puas tas koj muab sab twg sab uas tsis muaj tias na, koj muab tso twj ywm kom nws xob txav na, kuv xav pom, ok. Tso siab zog, tso siab zog, ok. No twj ywm ko, kuv saib tsis pom zoo ub tej. Kuv saib tej zaum 30 tawm ze yav tod koj mam li pom lub neej, koj ib sim koj muab thaij duab ob qho li ko xa rau kuv. Es kuv mam pab sau ntawv rau koj, kuv mam sau rau koj qhov tias lub roob ko thiab tshuav lub nkhib tes, lub nkhib tes qhov no na, thiab lub dawm no yog dawm uas kev txij nkawm hais txog tias puas muaj teeb meem puas sib hlub na. Koj thaij ko kom pom qhov ko tuaj na ces kuv thiaj paub saib rau koj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej thaij, nej thaij kom nej xav saib txij nkawm ces nej thaij kom tau lub roob no los txog lub kuv hais no na ces nej tau saib txhua tias neb puas muaj teeb meem, tej zaum neb sib cav sib ceg, tej zaum neb sib hlub puas nto ntsis, tej zaum niam thiab txiv puas pub neb sib yuav, tej thaum ib tug dag ib tug na ces saib tau ntau os. Cov kuv hais rau hauv YouTube no ces kuv hais tau 50 percent xwb tab sis mas kuv tsis xav hais ntau thiab na. Ces yog kuv sau ntawv kuv sau tau ntau dua na. Kuv sau ntawv rau koj kuv sau tau tias ok li no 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 na. Yog li kuv cov, kuv kab tes no tsis muaj kab tes, ua lawv hais tsis muaj kab tes niam loj niam yau los. Kuv saib nkaus li pom me me zuj zuag thiab os. Pom zuj zuag zuj zuag thiab tab sis mas li kuv hais koj, koj mam txiav txim koj xwb os. Uas pom zuj zuag thiab qhov tias yeej muaj zuj zuag thiab rau qhov tias yeej pom tias muaj me ntsis me ntsis na, tab sis mas koj twb yam li kuv hais na, koj twb yog tib neeg uas muaj kev xav zoo na, thiab koj paub cai na, koj txoj kab teg ntawd qhia tias tib neeg paub cai na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv twb hais rau peb sawv daws tias txoj kab teg uas no yog txoj kab teg paub cai, paub cai heev, los yog tias nws paub tias dab tsi tsim nyog tsis tsim nyog na. Cov tib neeg muaj kab teg no ces paub hais txog tias yam twg tsim nyog yuav ua, tsis tsim nyog yuav ua, sab tes no kuj yam thiab. Qhov hais no yog qhov hais tias nws nrug ntawm nws txhais ntiv tes xoo thiab nws tseem yog ib txoj kab teg ntev no. Kuv yeej paub tias koj lub neej tas los yeej tsis muaj neeg hais tau koj li os. Yam koj ntseeg yog koj txoj kev hlub thiab yam koj ntseeg yog qhov koj xav xwb os. Lub siab lub hlwb xwb na. Yus tsuas ntseeg yus lub siab lub hlwb xwb os. Ces niaj hnub no koj nyob los lawv tej tseem hais ntuj hais teb liab teb ntsuab los koj tias kav liam koj twb txiav txim siab na. Qhov no yeej tsis muaj hais tau koj os. Ces ua li koj hais lawv yeej cem koj coob tab sis mas koj yeej tsis ntseeg twg li os no na. Tab sis ua li kuv hais, muaj qee zaum yus kuj tag nrho kev cia siab kuj tias kav liam lawm thiab. Muaj qee zaum yus kuj xav tias nkaus li yus yuav tsis yog to li thiab no na. Kuj zoo ntawd na. Ua koj mloog twj ywm hais tias koj xav cas na, rau qhov tias txoj kab teg cov phooj ywg na, txoj kab teg uas tus muam no hais los mas kuv yeej ntseeg tau tias nws xav yog, rau qhov txoj kab teg no yog cov tib neeg uas nws muaj peev xwm na, thiab nws xav yog yog na. Ces yog nrug li no li nej pom kuv sau ntawm no ces yog tib neeg muaj peev xwm lawm. Yog hais tias peb yuav mloog tib neeg yuav xaiv coj los ua ib tug tib neeg muaj peev xwm los muaj peev xwm coj noj coj haus los muaj peev xwm dab tsi ces xaiv hom tib neeg no, tab sis nws yuav nws siab ntau na, feem ntau nws yuav nws siab, ces nws txiav txim siab tus kheej. Koj txhais tes no kuv xav tias koj yeej muaj tib neeg cem koj tias koj, peb hais koj tsis mloog li, coob coob tag nrho na, coob coob heev os. Koj tawv tawv ncauj es peb tsis xav hais koj, dhuav dhuav hais koj li na, yeej muaj coob coob leej no koj na. Rau qhov koj yog tib neeg txawj xav, koj yeej xav yog os, koj yeej xav yog yog na. Ces kuv tsis txhawj koj txog qhov tias koj yuav ua neej na, tab sis mas tej zaum koj txhawj koj xwb raws li kuv saib koj teg mas, ua li kuv hais koj tej thaum hauj lwm thiab kev hlub yuav los ua ke os. Ces koj xav zoo na, koj xav zoo koj mam ua no na. Kuv yuav tsis tias kuv xav rau koj tab sis mas paub tias koj txiav txim siab ces yog no xwb os. Ces qhov ua li koj hais kuv pheej yuav kuv siab ntawd ces yog kuv kuj yuav tsum yuav mus rau yam yog xwb yog. Kuv thiaj hais koj tias ib mas thaum twg koj ua cuaj yam kaum yam lawm koj xav noog tus tib neeg hlub koj ib yam os, hais tias lawv pab ib yam koj yuav ua seb puas zoo na, tab sis txhob kom lawv txiav txim siab thiab os, koj txiav txim siab na. Koj tias kuv xav tias ok, kuv xav qheb tab laj ua li no ua no, kuv xav mus qiv nyiaj qhov no qhov no, kuv tham qhia koj seb koj ua pom zoo no, ok, tham muab example no. Yog tias nws tias pom zoo los koj txhob rawm ua thiab, koj rov qab los xav dua thiab na, no na. Ces qhov no, ces qhov no yog qhov kuv tias koj tau noog lawv thiab no, tab sis mas koj tau coj los xav ib lwm koj, koj mam txiav txim siab os, rau qhov lawv tsis paub npaum koj na. Kuv thov nug ib qho es yog tias kuv txhais kab teg no es ntxim yus ua lag luam zoo dua los yog yus yuav tsum ua laj ua kam zoo dua? Koj ua dab tsi tau tag nrho. Ua li kuv hais na cov phooj ywg sawv daws, cov kab teg li no no ces kuv muab tham qhia peb tsoom phooj ywg sawv daws tias kuv pom hais tias tus tib neeg, tus ntxhais no nws txoj kab teg li nws noog ntawd yog txoj no na, hais tias ua dab tsi zoo no na yom. Ces nej mus saib kuv cov kab teg, kuv qhia nej no ces cov kab teg, cov tib neeg muaj txhais kab teg, txoj kab teg no li no no ces cov tib neeg ua dab tsi, ua lag luam los zoo, ua hauj lwm los zoo. Txoj no saud muaj suab npe, kab teg muaj suab npe, nce roob no ua nom ua tswv los yeej muaj suab npe. Kuv xav tias koj ua ob yam ua ke tau, ho koj xav tias koj ua ib yam xwb yeej tau li os. Tab sis koj txoj kab teg mas thaum koj ua ib yam mas koj tau muaj ib yam pov tseg os. Tab sis ntaus nqi tias ob yam kom koj ua tau na. Yog koj ib yam xwb os, koj ua ob yam tsis tau. Koj ua ob yam koj poob kiag tag nrho os. Muab piv tias yog koj ua hauj lwm ces ua hauj lwm xwb yeej txaus koj noj lawm, koj tias tsis ua hauj lwm kuv tawm lawm koj los ua lag luam xwb yeej txaus koj noj thiab na. Qhov tias koj ua hom muaj kab teg koj hom ua rau siab ua thiab nws ua tau yuav tau tiav na, yuav ua tau li koj xav na. Ces yog ua, koj muaj kab teg koj puas xav nug tias puas muaj kab teg txawv teb txawv chaw na, kuv rov qhia rau koj yuav. Yog, qhov tias muaj thiab os. Uas kuv thiaj tias koj ua ntej koj xav paub tias yuav tos thiab tsis tos no mas yus xav puas muaj kab teg txawv teb txawv chaw thiab yom. Uas cov phooj ywg sawv daws na, raws li tus muam no kuv pom nws txhais tes lawm, kab teg txawv teb txawv chaw muaj na, muaj txawv teb txawv chaw thiab na. Kuv xav tias yog muaj txawv teb txawv chaw thiab yog tias nws tos ib txoj kev hlub txawv teb txawv chaw los yog tos tau yeej tau nyog thiab na, yeej xum khuam thiab. Tab sis qhov txiav txim siab no ces nyob ntawm ob xyoos rau ntuj nws tsis yog ntuj kheej ntuj pluav lawm, ntuj pluav ntawm nqe tau tias nws taug kev ko taw los koj hnov kuv hnov koj paub kuv paub lawm na. Ces cov phooj ywg sawv daws na, txoj kab teg no yog kab teg os txawv teb txawv chaw thiab, rau qhov tias nej pom cov kab teg ncau no yog txawv teb txawv chaw tag nrho hla no. Muaj tsheej yuav txawv teb txawv chaw tau, muaj tib neeg pab yus zoo. Tsis tas li ntawd, kuv pom hais tias nws yog tib neeg khwv txaus noj txaus haus na, yog tib neeg uas muaj suab muaj npe na, yog tib neeg uas nws laus tuaj los tseem muaj tib neeg nav thwm los yog tib neeg saib taus thiab na. Uas tej zaum uas koj tau xyuam xim kuv pom koj txoj kab teg uas hais txog mob hauv, yus cov mob poj niam na, ho peb txiv neej tsis tshua muaj cov mob ntawd na yom. Koj tau ib nyuag, qhov koj tau ib nyuag xyuam xim thiab tau raug hnyav ntsis os. Rau qhov tias peb cov txiv neej tsis muaj na, ces peb cov txiv neej ces tsis tshua tau hais, ces poj niam kuv cov nkauj cov muam cov txheeb cov ze kuv ob peb leeg muaj cov kab teg no kuv twb warning hais tias kom nej xyuam xim los tsis xyuam xim lawv muaj qhov mob ntawd na. Koj tau pes tshej pes kuaj. Rau qhov kuv ib txhia kuv warning tias ib yam kuv muaj ob peb leeg tib neeg kuv tias nej yug me nyuam nej yug tsis tau nej tsum tau phais, lawv tsis kam phais na. Ces yug me nyuam nyuaj, ces koj yug nyuaj ces nws npov leem txog koj lub tsev me nyuam thiab tej ntawd tas ces nyuaj rau lwm tus thiab na yom. Kuv hais kiag ntawm kuv ntiag tug tias ok kuv xav kom phais rau qhov tias yug nyuaj nyuaj tab sis lawv tsis mloog ces thaum mus yug ces nyuaj nyuaj mob plab ob hnub peb hnub mam yug tsis yug tej ntawd na. Ces qhov no kuv ntsia pom koj li muaj ntsis mus style no thiab na. Xav hais tias tab sis mas muaj ntsis xav qhia tias yug me nyuam nyuaj thiab muaj mob thiab koj tau mus kuaj me ntsis os. Yeej nyuaj thiab tab sis mas koj tau mus kuaj me ntsis na, hais txog qhov nej cov poj niam cov mob no mas kuv ntsia pom tias yeej nyuaj zog thiab no na yom. Pes tshej kom txhob muaj cov mob no xwb, qhov no yog peb saib kab teg ces nws tsis yog saib rau kev noj qab zoo, saib rau kev mob kev nkees thiab na. Ces kuv xav qhov yeej hais ncaj tias thaum kuv niam lawv tag txoj sia rau txoj kev mob no yus yeej paub ces yus tsis tau qheb ncauj hais, yus tej neeg laus, yus tias yus niam yus txiv tsis xav tham tej no na. Ces kuv yeej paub tias kuv niam lawv muaj cov kab teg no, tab sis thaum kawg lawv mob cov ntawd lawv tau tas sim neej yam mob ntawd na. Ces kuv thiaj tias ok, yav no tod kuv yuav muab qhov no coj los hais rau cov poj niam, yog tej nkauj tej muam tej txheeb ze tias nej, yog cov tsis muaj kuv tsis hais thiab os no na. Ces cov muaj ces tau ceeb toom tias koj pab ib nyuag saib rau thiab tsam muaj na. Koj li kuv yeej pom na, kuv nco ntsoov mus kuaj na, kuv yeej hais rau koj tiag tiag li os. Kuaj nco ntsoov kuaj na. Koj kuaj tas li ces koj yeej paub tias nws yog vim dab tsi no mas yom, muaj kab mob los yog vim xeeb los yog muaj keeb kwm no li muaj ib qho lus rau koj mloog muaj chaw rau na. Ces thiaj sov siab na. Tus kheej yeej paub tias yus yeej muaj a kas mob mob. Koj li mas kuv yeej xav tias yeej, yam li nej tsis kom kuv saib los kuv yeej xav tias kuv tau warning koj thiab rau qhov tias koj tsis yog tib neeg phem thiab na, txog twb koj qheb siab ua ib lub school los yog qheb siab ua kev kawm rau cov tib neeg kawm kab teg hauv no na, ces sawv daws tau hais sawv daws paub thiab. Cov poj niam lawv tsis hais tau los nco mob loj na, mob loj kho tsis tau. Tab sis koj yog koj open, koj open koj lub mic koj qhia siab dawb paug ces kuv qhia koj dawb paug tias ok, kuaj na no xwb yom. Kuv xav tias koj yeej paub tias koj muaj me ntsis mob li koj hais thiab, kuv xav tias koj yeej paub koj tus kheej zoo os. Yeej muaj mob tab sis tej thaum ces chim siab, ua rau yus chim siab tas li xav tias kav liam tuag xwb. Tau kuaj na. Yog koj kab teg tib neeg txawj ntse na, kuv xav tias ua li peb hnub hais nej cov Hmoob tim ko, peb hnub hais tso dag rau Paj Xyoob los cov txaj kwv txhiaj uas cov tib neeg ntse, nej nkaus Paj Xyoob nej cov ntawm nej ko cov tim teb chaws ko nej muaj tswv yim zoo na, nej yuav tsum nyob no, kuv hais nej txhob muab qhov uas phem phem coj los xav no na yom. Peb kuv saib kab teg sawv daws los kuv tsuas hais qhov nruab nrab xwb tsis hais qhov phem. Qhov phem ces qhov txaus ceeb toom koj ces kuv ceeb toom tawm sawv daws saib, qhov tias txaus sau ntawv rau koj xwb kuv mam sau ntawv rau koj tias koj tau xyuam xim qhov no qhov no xwb na no na. Txhua yam ces yus ua tau tiav loj ua tau raws siab xav tag nrho, txoj kev hlub ces ho txawv to li. Koj txoj kev hlub nws txhav txhav, koj mloog nkaus txhav txhav na. Ces nyuaj siab rau qhov ntawd ces thiaj li ua lawv hais txhua yam zoo npaum cas los ib swb txoj kev hlub li. Tam sim no mas kuv ua soj lam hnub ib los koj qhia puas tau hnub nyoog mas? Kuv muaj 25 os. 25, 25, sab tod 25, ib ob peb plaub, kuv tab tom suav hnub nyoog rau koj na. 25 no, no mas tiag tiag tsis tau txog qhov nyuaj thiab os. Koj tau npaj siab tias tshuav ib qho nyuaj rau koj thiab os. Tsis tau txog qhov txiav txim siab na. 25 mas tseem nyob rau qhov uas ntxhov siab xwb na. Koj mloog me ntsis mus thiab uas ib sim koj xa koj ob qho tes li kuv hais koj rau koj, kuv mam qhia sij hawm rau koj. Yog xa rau message hauv xwb kuv mam hais personal rau koj no rau qhov koj mam li koj thiaj paub na. Ok, ces zoo siab os koj tuaj tshwm sim nyob rau peb. Soj hnub ib los koj puas kam qhia koj lub zos thiab lub xeev los koj puas kam qhia rau peb kom sawv daws kam qhia kam paub na? Kuv nyob rau xeev Vias Cas na. Ok, ok, yog ntawd ces peb cov phooj ywg na, yog nws ib tug tib neeg uas siab dawb kam qheb nws txhais tes rau peb sawv daws saib ntiaj teb no, cov tib neeg no ces nej pom tias nws kam qheb rau qhov nws muaj tiv tes ntawd na. Yog cov tib neeg ob txoj kab teg sib koom feem ntau tsis kam qheb, kuv yeej guarantee tau tias nws tsis kam qheb, nws yeej tsis kam qheb rau leej twg saib lawm, nws yeej muaj ib qho dub dub siab dub dub los yog ib qho uas ntshai na hauv na. Tej cov tib neeg poj niam no yog twb muaj cuab kav 100% na. Es ua koj tsaug na, mam sib ntsib dua na. Ok, nyob zoo os na. Bye. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, raws li kab teg tus ntxhais no qhov kuv hais tias yog tib neeg muaj cuab kav no nej paub tias yog muaj cuab kav yog qhov no na. Qhov nrug no yog koj tau ib tug poj niam zoo no lawm no ces kuv xav tias koj tau ntseeg koj poj niam thiab tau saib laj rau nws tias koj niam los yog koj txiv no es puas tsim nyog ua. Kuv xav tias nws muaj ib qho tswv yim zoo rau koj thiab. Thaum muaj tswv yim zoo rau koj lawm nws tseem muaj ib qho yuav pab koj hais tias, yam tias koj ntsia txog ob qeb tab sis nws ntsia txog plaub qeb lawm. Rau qhov yam tias nws tias kav liam koj no ces yam ntawd koj ua yog nws tsis paub li, yam tias nws muab tswv yim kiag lawm ces nws paub tas nrho na. Muaj ob hom nws ob lo lus nws teb koj, ib, kav liam koj, ces ntawd nqe tias nws tsis paub txog qhov zoo, ob tuaj txhob ua, qhov peb tuaj yog koj yuav ua ua li no li no li no li no li no ces nej tau mloog nej tus txij nkawm ntawd thiab. Qhov no yog cov tib neeg muaj kab teg zoo ntawd, yog cov tib feem ntau cov muaj kab teg no nws ywj nws siab, nws yuav nws siab, tab sis nws txawj ntse, nws muaj peev xwm, koj tsis pab nws los nws tsis thawj leej twg na. Cov no yog cov tes zoo ntawd, txawm tias koj tsis pab los muaj pab, txawm koj tsis ua los nws yeej yuav ua nws li ntawd na. Rau qhov cov no nws muaj peev xwm li ntawd. Ob sab ub si, ob sab ub si na ces qhia peb cov phooj ywg sawv daws nej saib kab teg tias cov kab teg tsis ti no kuv muab kov rau kom li no, tsis ti no yog li ntawd na. Tsis tas li, ib qho niaj hnub nim no kuv xav tias cov kab teg muaj teeb meem txog kev hlub li nws hais ntawd, yog nej pom txoj kab teg ya yim ploj yim pliag es rawv rov qab no hauv na. Cov tib neeg li tas nws hais ib lo lus ntawd kuv qhia rau nej hais tias yog thaum twg nej txoj kab teg rawv no los yog nej txoj kab teg rawv no nej xyuam xim txhob hais txog kev txo txoj sia. Yeej vim yog qhov ntawd yog nej hais ces yuav tshwm sim rau nej. Tab txawm tias kuv pom leej twg muaj txoj kab teg nkhaus li no xwb kuv yeej tau ceeb toom tias kom txhob txhob xav txog qhov ntawd, mus ua hauj sam, mus ua Messi los yog mus tau pem tom tshawj tom uas npaum ob hnub peb hnub los mus tau pem laug lub sij hawm kom dhau mus na. Txoj ntawd txoj antalais los yog danger kawg nkaus, tab sis Lucky nws muaj ib txoj khaub li no nws xaiv ua dua, tab sis muaj txoj no pab xwb na. Yog hais tias txhob muaj txoj saum no pab, nws nyob ntawm lub roob dawm kev hlub tim nws tias coj nplhaib no nej pom danger npaum li cas na. Kuv kuj txhawj xeeb txog nws thiab, tab sis txawm li cas yog leej twg nrog phooj ywg nrog nws los yog nej cov phooj ywg nej kawm saib kab teg lawm yeej muaj txoj kab teg no, thov kom nej paub hais tias yus muaj hmoov tsis zoo los yog muaj qhov ntawd tsis zoo yus txhob ua. Xws li peb ib txwm keej cov tib neeg niam txiv haus yeeb, yog hais tias koj mus qheb, koj mus haus hnub no ces tag kis koj yeej qheb teeb lawm na hom no na. Yog koj nqa hlua mus dai tuag ces koj yeej tuag tiag tiag li os, koj noj tshuaj koj tuag tiag li na, nyob rau kev hlub. Ok, yog kuv vam thiab cia siab tias hnub no cov phooj ywg sawv daws yuav tau kev paub kev kawm nyob rau kev ntawm tus phooj ywg no thiab nyob rau kev saib kab teg hnub no. Es vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Nyob zoo nej sawv daws.